Tere! Oleme jõudnud moodulini elektroonilised koostöökeskkonnad. Läheme siis Moodle'i kursusel siia moodulisse. Nii. Ja selgitan siis, mis täpselt siin teha on vaja. Kõigepealt ütlen, et siin on siis koos tegelikult kaks teemat. Üks asi on see, et me räägime, kuidas tõhustada koostööd selliste põnevate rakendustega, kuidas kaasata inimesi aktiivsemalt, olgu see siis kas füüsiliste kohtumiste juures või siis hoopis veebikohtumistel või nii nagu praegu kombeks on rohkem hübriidkohtumisi. Aga kuna me väga palju ikkagi viibime veebikeskkonnas, siis olulised teemad on ka see, kuidas seal interneti avarustes suhelda ehk siis nii-öelda netikett ja missugused ohud ja võimalused meid varitsevad seoses küberturvalisusega. Ja seetõttu on siin tegelikult kaks osa. Et kõigepealt on siin selline küberkaitseloeng. Näete, siin paremal pool on näha, ta on peatükkide kaupa välja toodud. Te saate siin liikuda kas siis konkreetsele peatükile, alampeatükile ja nii edasi. Või te saate liikuda siin järjest lehekülgede kaupa, näete, siin üleval on next ja siin all on next ja saate siis ühelt lehelt teisele kogu selle digiraamatu läbi lugeda. Ja see ei ole nüüd minu poolt koostatud, vaid me ikkagi hästi palju tänapäeval, et ka seda digiprügi vähem luua, siis kasutame olemasolevaid õppematerjale ja see nii-öelda digiraamat on loodud siis Tallinna Ülikooli valikõppeaine küberkaitse õppematerjalide baasil. Ta ei ole üks-ühele see, ma noppisin sealt välja võib-olla kõige olulisema, mis siia kursusele sobiks. Ja siin on siis, nagu te näete, on olemas siis sellised videod, tekst ja saate edasi ja siin on ka lingid teistele videodele. Nii, next, jah, siis järgmine peatükk. Siin on ilusti lingid kõik sees. Nii, näete. Ja saate siis, näete jälle, mingid videod on vahepeal, soovitan need siis ära kuulata. Siin on, eks ju, mis on krüpteerimine, joonised, skeemid, et see on tegelikult ka igapäevases elus, aga eriti kontoritöös üliolulised teemad. Nii et see on siis selline üks teema, on siis see küberturvalisus. Ja teine teema on siis koostöökeskkonnad ja kaasamise tööriistad. Siin on siis minu poolt koostatud video, nii ma ei hakka ta panema, ja siin ma tutvustan selliseid vahendeid, mis siin allpool praktiliselt tööriistad on ka välja toodud. Ehk erinevate inimeste aktiveerimise vahendid, tagasiside, küsitluste tegemised, veebitahvlid ja nii edasi. Ja siin on siis hästi palju ka erinevaid videoõpetusi, kus saate siis lähemalt tutvuda nende vahenditega ja neid ise katsetada. Ja siin on ka kohtumise planeerimise vahendid ja kasulikud rakendused. Ma räägin ka sellest, kuidas lühendada veebiaadresse ja kuidas siis ühe QR-koodi generaatori näide ka. Aga sellest kõigest ma räägin siin selles videos. Ja nüüd test on teil ainult üks ja see on siis küberturvalisuse test. Ma lähen õppija rollile, siis on see paremini näha, nii. Ja siin on siis näha küberturvalisuse test, mille eest saab siis 10 punkti. Nii et ja hakkate siis järjest testi küsimustele vastama. Siin on erinevad tüüpi vastuseid, on valikvastuseid, true-false vastuseid, õige-vale vastuseid ja on siis ka, kus saate valida valikvastuseid. Ja kui olete läbinud, siis näete, kui palju te neid punkte kokku saite. Nii palju siis sellest moodulist ja soovin teile siis edukat lugemist. Testi tegemine ei ole väga keeruline, aga see eeldab ikkagi, et te selle küberturvalisuse digiõpiku olete läbi töötanud, läbi lugenud, siis te saate ka edukalt vastata. Saate mõlemat asja ka paralleelselt teha, nii et ma usun, et kõik saavad sellega hakkama, sest need teemad on tõesti üliolulised ka meie igapäevases elus. Nii et
Soovin teile edukat lugemist, tutvumist. Nende koostöökeskkondade kohta ma teile ülesannet ei andnud. See on selline vaba valik, aga ma tõesti soovitan lugeda nende kohta, tutvuda ja väga-väga loodan, et te võtate vähemalt mõne keskkonna neist kasutusele. Aga videos ma räägin täpsemalt, mida mina ise siis rohkem kasutan. Nii et aitäh kuulamast ja edukat katsetamist!